Teman-teman nih, kita potongin baksonya dulu buat campur-campur. Kita Ini udah tadi baru udah. Nyung. Oke. Wah, banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, jumpa lagi bersama saya Bang Adin si Kebon di channel Bareta Spot Jajag Alam dan Berpetualang. Alhamdulillah teman-teman, sekarang saya mau apa namanya, mau bikin masakan banyak nih bareng teman-teman saya di sini nih. Tuh, yang lagi pada main layangan sore hari nih. Kebetulan tempat sini rame banget kalau sore nih. Ada main layangan, pada santai, sini ada yang main bola juga. Kalau di sini pada bawa anak-anak itu dari apa, nyantai ya Bang ya? Iya. Nih saya sambil mantek nih teman-teman. Nih kebetulan situ ada apa tuh? Ada teman-teman saya tuh lagi pada nyiapin buat kita masak di sini. Kamera, kamera. Nih Mama Hita lagi apa namanya? Irisin bakso nih. Irisin bakso. Ntar buat campuran mie nih. Di sini juga banyak lumayan. Ini juga bumbu kita udah lengkap semuanya. Yang enak. Nih teman-teman nih, kita potongin baksonya dulu buat campur-campur. Kita tambah mantep. Oke teman-teman, kita mulain aja buat apa, jadiin apinya. Lain api Bang? Jadiin api. Ya, biar cepet Bang, biar masak air ya. Ini teman-teman, sekarang kita persiapan mau masak airnya buat apa? Rendam mie-nya. Nih teman-teman, sekarang saya persiapan mau masak airnya buat apa? Rendam mie-nya. Nih, kita sekarang masak porsi besar nih buat bagi-bagi ke teman-teman sini. Nih teman-teman, kita aduk nih biar ininya lemes. Hei, barangnya aja. Penontonnya banyak bener. Ini punya siapa dah? Ya udah mulai apa? Halo kali. Ayo, ayo. Kelihatan ya. Teman-teman, kita angkat dulu karena banyak juga ya, jadi separuh-separuh. Aduh, panas Bang. Panas bebek. Tirisin ya. Wah, sampai senyaringan. Segakul. Apa? Nyaringan semua. Ah, jangan. Nggak ada saringannya sih. Waduh, mantep deh. Ini mah kita sekarang masak porsi besar. Oke, angkat Pok, kebun lagi ya. Nih teman-teman, sekarang kita mau manasin minyaknya buat apa namanya, goreng bumbunya teman-teman. Tuh di situ minyak udah siap tuh, dari kecapin duluan. Jadi dari kecapin di sini teman-teman. Kecapin di situ, ntar baru cebur di sini. Udah matang ya teman-teman, kita masukin. Wah, kudu kuning ya. Wah, kecil dikit Bang apinya. Oh, udah, cukup Bang, cukup Bang. Wah, nih kita masak bumbunya lengkap banget teman-teman. Di sini sekarang saya dibantuin sama ibu-ibu. Banyak banget. Nih. Kamera, kamera. Tuh, lihat tuh. Iya, begawe belum kelar lah, gitu. Ini ya. Wah, banyak banget tuh. Kita kasih telur sekarang. Bang, ini saya ada kenaiknya. Aduk-aduk, Bang. Wah, gahar teman-teman. Ajak anas, Bang, aduknya. Ya. Oh. Kalau ini bumbunya jadi ada di telur semua ntar. Ya, terus. Aduk aja. Bang, aduk, Bang. Wah, ini lengkap banget ya. Udah, Pok, minyak tubloknya sini, Pok. Pok, Minyaknya kurang itu, Bang. Nih. Nih. Nih, minyak kita ceburin nih. Tuh. Porsi besar. Kalau Bang Teddy mah santai, paginya enak kenapa? Sampai pagi. Bikinnya sampai pagi. Oke nih teman-teman, kita aduk-aduk. Ya, mantap. Rasanya udah, Bang. Jangan banyak-banyak, Bang, asin. Itu siapa? Mantap nih, kasih garam nih teman-teman. Bumbunya udah tadi segar udah. Ini kurang air ini ya. Ini udah matang, udah tadi kita masaknya karena masaknya banyak jadi agak lama teman-teman. Ya, ini masyarakatnya juga nih lagi udah pada ngantri nih. Yuk, yuk sini kita bagi-bagi Ayo, buat sini anunya, mangkok-mangkoknya. Mangkok-mangkokin. Jung. Tuh. Kasih. Oke. Kita bikin porsi munjung. Makan jangan lupa doa dulu ya. Iyalah. Nih teman-teman, kita bikin porsi munjung buat apa? Buat bocah-bocah habisin nih, kalau nggak habisin getok ya. Iya. Nih, tuh porsi munjung, mantap bener dah. Ini apa nih ya? Aduh. Mau lagi teman-temannya. Ini siapa namanya nih? Gila. Wah, Udah. Pakai Banyak nasi deh, tadi buang aja. gini ya. Ya. Habisin ya. Habis ya. Yes. Nah, porsi munjung teman-teman. Oke. Wah, baris, baris, baris. Nih teman-teman, kita bagi-bagi masakan ala kong kebon nih. Mie apa? Mie goreng. Campur-campur bakso. Ketika oke. Mantap deh. Banget dah. Deh, cobain nih masakannya. Nih, Deh, ya, cobain masakan kita. Aduh, enak bener. Coba deh, rasa gimana? Woi, mantap, alhamdulillah, mantap ya. Mantapnya nggak ada lauk. Buat makan jadi lauknya. Iya, mau banget yang sekalian buat makan. Hei. Woi, ngantri nih. Nih. Deh. Set panas Nih, amat. ini cukup ya. Tuh, porsi banyak dah. Wow, banyak banget. Ya, pokoknya kalau nggak habis ntar bayar. Nih. Tuh. Ini baru dapur. Oh, ntar dulu kita bagi-bagi naik ke bagian, ini masih banyak. Kita sendokin, porsi besar. Dikit temen. Nah, Mak. Ini Mak. Nih, Oh. Minggir. Aduh Bang, sabar Bang, ini Bang. Nih, tuh. Ini, tenang aja kita masukin. Tuh, ambil. Tuh, enggak, tidak. Nih. Nih. Kalau kurang bisa nambah. Nih. Kalau kurang nambah ya, dewek. Nih, teman-teman. Kita kasih porsi besar. Ini siapa nih, Bang Ojek? Wah, Nih, teman-teman. Ada pasukan baru lagi datang nih. Harus dari mana? Ngepek. Oh, habis ngepek layangan dapat. Dapat. Di mana layangannya? Sedikit. Dapatnya. Habis ngepek layangan pada lapar aja. Kebetulan lagi masak ya. Nih, cobain masakan saya nih. orang Jawa ya, Dok. Oh, dikit banyak. Ini aja cukup ya. Nih, orangnya agak montok, dia maunya banyak kan. Tenang aja. Nih, sabar, kalau kurang bisa nambah. Nah. Lagi. Wah, lu dapat. Nah, nih. Jam. Porsi besar, porsi besar. Nih. Mana lagi, mana lagi? Nih, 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 nih. Tuh, nih. Yang nggak ada tempat lagi pakai daun ya. Ya, tempat nggak lagi kita. Tuh, di daun tetap banyak ah. Nih teman-teman, ini apa namanya pasukan baru nih, katanya habis ke pelayangan bareng-bareng katanya lapar gitu kita lagi masak nih, kita kasih nih ya. Bilang apa? Iya, sama-sama. Banyak, Bang. Wah, masih banyak. Ntar mau bikin lagi. Ntar mau bikin lagi kalau kurang. Ini enaknya. Dan kurang nggak lo? Daun ya. Oke, kita nggak ada lagi tempatnya. Kurang banyak. Oh. Pakai nasi ya, jangan lupa. Pakai nasi, pakai lauk, pakai ayam lah. Nambah lagi. Ayam ada ayam. Tuh makan bareng-bareng sono loh. Bang, bang, maghrib. Makasih ya, Bang. Tuh ya. Nih porsi besar nih. Tuh. Nih pasukan yang kedua nih. Yang lain udah pulang kelamaan tadi. Apa-apa. Bagaimana rasanya no? Woi, mantep nggak? Woi, mantep. Nih pasukan kedua nih. Ngomong nggak? Mau nambah? Bentar. Bentar, Bang Adin. Bentar, Bang Adin. Nih ada yang nambah lagi, ntar dulu ya. Bang. Nih kata ada yang mau nambah katanya. Nggak boleh banget nambah mah. Membayar kadang. Nih, hari nambah nih. Porsi besar, porsi besar. Tuh. Masya Allah. Udah dikasih air tuh ya. Ya, sama nambah lagi.